Ini apa? Bang. Muatan inti. Oke bosku, satu unit truk batu bara mengalami kerusakan mesin ya bosku. Ini di tanjakan Bukit Cinta, Jalan Elak Air Molek. Terpaksa unit lainnya lewat di celah sempit nih bosku. Nah, pelan-pelan aja. Wah. Nah, ini Puso Oren 6x4 AD muatan batu bara. Lanjut, ada Puso Oren truk tangki CPO. Walah motor. Raungan mesinnya bosku, mantap turbonya.
Oke bosku, Simbah Hino Ranger muatan tinggi CPO. Oh. Woi. Satu lagi, Hino Ranger lagi, muatan CPO lagi ya bosku. Oh. Tua-tua keladi, makin tua makin jadi. Kotak-kotak punya. Lanjut ini 500 muatan batu bara. Euro 4. Bunyi Euro 4-nya halus sekali. Ini muatan apa nih ya? Dari sana. Oh. Muatan apa nih ya? Abu? Muatan ibis.